Is mis Phillip Doherty, is mis stúr alien fi bean, agus is stúr agus scríb nor me. Is brala fi bean a vet a gléirú a mufuin go speisialta I jimpalacht Connemara go hálín. Tána drá mi an seo an a fisiúil, crochíon muid spectacle mór. Tá antá oran mar tá lán spás a gcuin I Connemara. Barlinn na scéaltaí an a barúil agus splódarach agus inspirádach agus eufórach. Tá muid ag déanamh drámaí nua, imó nua, don lucht féachana nua. Éile le Phoebe.